jora kaham no manmani bagwi chini kwplai Kaitor no hambai yapharo tei Kaitor lobjak thung tei jotto nai tongnai jotto takhuk bukhuk songno bo Jisu Khristoni mung bai lamsogo tei Kaitor norok bai bo tongthung, tamni hwnkhe jotto norok somoi rwui o online bisingo o bahai kokthai kothoma kahamno khwnanani yachaknani bagwi ba khwnanani jora rimani bagwi Kaitor hamari khaithung. Tinini kok bokhorok wngkha silrokno swkakmani eba khe Break the Seals of the Book. Silrokno swkakmani eba khe Break the Seals of the Book. Tini ani kok bokhorok. O koknono tini ang chennai. Chwng o hayungo, o swngcharo tabuk kwbangma bemuk bai, chacharara bai chwng obo hai khe tabuk o Tripura haste ha simiya. Desh gwnangwi, ha gwnangwi bebak jagano obo hai khe borok kaisa tei kaisa bai malai maliya, kaisa tei kaisa bai thangwi yakni kok salai maliya. Hati habao agi tongtwi, agi chatwi ongkholai malailiya. Chwng obo jotono sai mano. Obo haino chini elambago obo hairokno tamo sa ba obo hai bemuk je nang tongmani, obo hai je mohamari hwnwi wngwi tongmani, obo chwngno Bible-o tamo sa, Bible tei abo chwngno tamo bujok phaidi. Obono tini asol chini mul bisoi, silrokno swkakmani eba khe Break the Seals of the Book, je bini boyo o swngcharni bagwi, o hayungni bagwi sil swiya hwnwi khatijagwi je o je silno reserve o tonwi ya hwnwi tabuk o reserve ni hoite o silno twlwk twlwk khai kaisa kaisa khai je khulogwi tongmani ba swkagwi tongmani, abono tini ani kok sajaknai. Belai khe hambai. Phaidi, chwng bwskang dige aguk laiano ang puila ono kothoma kaham porinai. Revelation chapter, jeta Bangla bai hino Prokashito chapter, 6 ni 2 podno ang nainai. O jaga swijak tongo, "Ang nasigwi naiba korai kuphur masa, a korai kasanai bo makal khaklaijak, bo motok thubrujak, bo kwplai wngwi mechenna thangkha." Chwngno o jaga tamo saka, Revelation ni 6 ni 2 o chwngno saka, "Ang nasigwi naiba korai kuphur masa, a korai kasanai bo makal khaiklaijak." Makal hinmani chwng bujugo tamo, chini Kokborok bai chwng badukhung hinbo hino, je tir dhonuk, mane Bangla bai chwng abo hino. Bo obaijak khai rohorjak kha. O je prothomni sil khuloknani jorao sabo rohorjak kha, o korai kuphur kasa kanai, o korai kuphur kaisa kaui phainai, bo sabo, bo kaisa Kaitorni phan gwnang, Kaitorni kaisa suari, bo tir dhonuk rohorwi, badungkhung rohorwi, bo o swngcharo rohorjak kha. Tamni rohorjak kha hwnkhe, o swngcharni bebak je tongnai mal mata hoite borok dophani thani phaiya hwnwi mechenwi klangwi bo joi khainani bagwi bo o jaga phaikha. Obono chini 1 number silo chwng je 1 number sil je khulokjakmani, o je mul kokthai, o je mul kok, o jaga 1 number je sil khulokjakmani no ang o jaga tisa haino hai nokno poriwi muitu khaiwi riphirwi tongo. Tamni hinkhe o sil swkango no lai thangkha. Chwng phiya ba khobore kagoje chwng jodi news rogo naikha hinkhe chwng sai mano je 100 bosor por por je wngwi thangkha hinwi chwng jotono obo hai TV news ba radio news ba mobile ba YouTube channel ni bisingtwi chwng kwbangma hai khobor rok nugo. Obono cherwi thangkha hinkhe chwng 1720, 1820, 1920, tei 2020. Abo tamo 100 bosor por por o hai khe sil khulukjagwi tongo. So, o jaga bo o hai khe no nukha, korai kormo kuphur bai khai o je Kaitorni suari o swngcharo rohorjak kha, Tamni hwnkhe o swngcharni borokrokni thani phaiya kwnwi bo joi khaiwi thangnani bagwi bo tini o swngcharo rohorjak kha. Obono o 1 number sil khulukjakmani chwng obo jodi Sakariani 1ni 8 poto naikha hwnkhe chwng a jaga bo nugo, a jaga tam swikha 1ni 8 poto chwng naiano. Ang horo khoroksa borokno korai kwchak sakao kasajak nukha, bo harungni buphang bwlwngo bachajak, bini uklok kwchak chaksuru suru tei korai kuphurrok tongo. Chwngno Revelation chapter o khe sudu korai kaisa kuphurni kok simi se sao. Phiya ba chwng Sakario tabuk je pori thangmani chwng o jaga nukha tamo, chwng o jaga bini uklok uklok, samni uklok o je rohorjaknai, o swngcharo je rohorjaknai, bini uklok uklok korai kwchak tei chaksuru suru, korai kuphurrok bo tongo hinwi chwngno Sakaria bwsao chwngno srai srai khe phunukha. Abono o 1 number sil, abo nwng ang chwng saui manya, phiya ba chwng kwbangma agi je itihas ba itihas wngwi je thangmani, o je songrokkhon khaiwi je tonjakmani, o je khobor kagoje kolome khoboro chwng je nugwi je tongmani, aborokno hoite chwng onuman khai mano, o 1 number sil swkango no laiwi thangkha. Tini bo obo haino o 1 number sil no twiwi ang o puila o tabuk je sai tongmani, obo bebak 1 number sil o obo hai wng thangmani rok. Obo hai kheno phaidi chwng 2 number sil khulukjak phuru bobo hai wngwi thangkha, abo chwngno elembago bahai khe muitu khai klangkha ba swi klangkha, chwng tabuk abo poriwi sai mano je swkango no 2 number sil lai thangkha hinwi. O 2 number sil no chwng tabuk pori lainai Revelation 6ni 3 ni hoite 4 pod porjonto ang porinai, 2 number sil o tamo tamo wngkha, tamo tamo wngya chwng o jaga sai srai khe mannai. Aphuru mera bwsa kaisani ulni a silno swkakka, hai khe ang mabrwirokni phero tei masano phaidi hinwi sama khnakha, abo korai kwchak. Bororok, borok kiching borok butharna twi khe haktoro choba phnangnani phan a korai kasainani yago yapharjak kha tei bo seng kotorma kongsa rwjak kha. O jaga bo chwngno srai srai khe sakha, tamni hwnkhe jokhon 2 number sil khulukjak phuru, aphuru khe tamo bai rohorjak kha? Aphuru khe korai kwchak bai rohorjak kha. Swkango rohorjakmani khai korai kuphur bai rohorjago. Tabuk je 2 number je sil khulugwi chwng abo hoitoba chwng tini nukliya, abo chwng sai maliya. Chwng poito khlainai phano o wngmarokno chwng sai maya, abo lai thangkha. Phiyaba chwng tini muitu khlai mano, chwng tini elambak pori khe sai mano, 2 number sil swkango no lai thangkha hinwi. A 2 number jokhon sil khulukjak phuru, aphuru korai kwchak bai khai o je swngcharo je rohorjaknai, bo korai kwchak bai khe bo rohorjago. Chwng o jaga srai srai khe nugo. A jora je rohorjakmani khai tamo, chwng borok bai borok, chwng borok kiching borok, chwng ualai laiwi, chwng bulaiwi, toklaiwi, butharjagwi, tei choba nanglaiwi thwinani bagwi o korai kwchak kasanani sago, obo hai khe phan rohorjak kha. Oboni bagwi chwng uansugwi mano, takhurok bukhurok, 1 number bo lai kha, 2 number bo lai kha. Chwng elambak porimani bisingtwi ba elambakno naimani bisingtwi chwng jara Khristono surinai loknairok chwng o kokthairokno chwng porikha hwnkhe chwng muitu khlai mano tei saui mano. Obo hai kheno 2 number sil bo paikha, tei 3 number sil. Tak o 3 number sil bahai khe khulukjak kha, phaidi chwng obo hai naiyano. Revelation 6ni 5, 6 poto 3 number sil khulukjakmani kok srai srai khe swijak tongo. Aro tamo swikha phaidi chwng nailaiyano. Aphuru mera bwsa kwnwini ulni a silno swkakha hai khe ang khorokbrwini phero tei masano phaidi hinwi sama khnakha. Ang nasigwi naiba korai kosom masa. 3 number jokhon sil khulukjago, a somoi kai korai kosom bai rohorjago. 1 number khulukjak phuru korai kuphur bai, 2 number khulukjak phuru korai kwchak bai. 3 number sil jokhon khulukjak phuru hwnkhe korai kosom bai. Chwng o 3 number sil khulukma bo chwng obo hai chwng sai mano. O korai kasainani pali jorsa yago twijak, pali jorsa yago twijak. A mabrwirokni aroni ang hai hinwi kok sama khnakha, gom phutasa salsani buj, bali phutaktham salsani buj, phiyaba thastwini thok Hasteni thok bai angur bwtwino ta dera ri di. Oro saka, gom phutasa bo saljani bujno tei bali, gom phutasa bo saljani buj, bali phutaktam bo saljani buj. Abo chwngno o jaga kaham hamya bai tulona khai phunukmani. Tei thastwini thok bai angur bwtwino khai ta dera ri di hino o jaga srai srai khe sao. Oboni bagwi takhuk bukhuk chwng muitu khlai mano o kokthaini bisingtwi kebo ba swkang thango, kebo ba tongphuru. O jagano chwng obo bujio, thastwi thok bai angur bwtwi thokno khai ta dera ri di. Tei gom phutasa bo saljani buj, tei bali phutaktam bo a saljani bujno wngwi hinwi sao. Oboni bagwino takhukrok bukhukrok, ang somsuk kisa khaikha hwnkhai, o somsuk khlaimani somanno. Ang sikok hwnkhai, mungsa khok bo a kwbang khokmani somanno. Oro obohai khaino bo ekta hajirani kaisa mujuruni ahai kok bai khai gom phutasa bo saljani bujno tei bali phutaktham bo saljani bujno hinwi chwng o jaga tulana khe sai khna rikha, sai khna rikha. Obono o tin number seal khulokjakmani obo already swkango no lai thangkha. Hoitoba chini swkang, chini nana dabra song je tongnairok, hoitoba o tin number ya khaiba dui number seal do bo manjagwi mankha na, phiyaba chwng ang nwng le tabuk bo chwng o seal no chwng sai maya bo bahai khe lai kha. Phiyaba takhukrok bukhukrok tabuk no lino khe chwng teibo kolok khe chwng uansuk thai. Tabuk char number seal khulokjak tongo. A jaga ang sai tongnai bo, norok nai tongnai bo, norok khwnai tongnai bo. Tini khwnaya phano, tini o je ha-o tongnairok, o prithibi ha-o tongnairok, o char number seal rokno tabuk nugwi tongo, tabuk digi sigi nangwi tongo, chachara nangwi tongo, borok aro oro thang malai liya, malai malai liya, chwng abo jotono sai mano. Phaidi o char number seal no chwng tabuk naina thalainai, o jaga tam saka. Obo bo haino hai Revelation ni 6 ni 7, 8 no obo swijak tongo, sai sai khai. Abo wngkha char number seal. Tabuk ang char number seal ni kokno twi o jaga kok chennai. Aphuru mera bwsa, mera bwsa kaithamni ulni a seal no swkakka, hai khe ang mabwrwirokni bero tei masano phaidi hinwi sama khnakha. Abo jotto chukhani hoite Kaitorni singhason bwswkango tongnai o mabwrwirok. Ek number o masa rohorjakkha, dui number o tei masa rohorjakkha, tin number o tei masa rohorjakkha, char number o tabuk tei masa rohorjaknai. Ego tam bai rohorjakkha, korai kuphur bai. Dui o tam bai rohorjakkha, korai kwchak bai. Tino tam bai rohorjakkha, korai kosom bai. Charo tam bai rohorjakkha, chwng tabuk o jaga sai sai nuknai. Obo hai kheno mabwrwini bisingo tabuk mabwrwi char number seal o o swngcharo rohorkha, ang nasigwi naiba korai kormolo le masa. Char number tabuk je seal swkagwi chakwi tongmani, obo khe kormo, kormo korai bai rohorjago. Takhukrok bukhukrok, chwng obo sai sai khe o jaga nugo. O korai kasanaini mung wngkha bwtharnai. Tini o swngcharo je rohorjaknai, korai kormo bai je rohorjaknai, o je suari ya khe ba Kaitorni o je phan gwnang ba Kaitorni je senapoti, bo tini korai tam bai rohorjak, kormo lele bai rohorjago. O korai kanaini mung wngkha bwtharnai. Takhukrok bukhukrok, chwng o jagani hoite uansugwi mano, tini bwtharjagwi tongo. Desh gwnangwi tini oro moro wngwi tongo. Kebo ba o bemuk baino tini o swngcharno yakarwi thangwi tongo. Chwng o jagani hoite kheno chwng obono muitu khai nai mano. Obo elambak bai goda gothok na go gothok ya. Abo soi kubui elambak bai khada khapi. Chwng jara Khristono poito khlainairok, surinairok, roknairok. O jagani hoite no chini sai manthai, o jagani hoite chini teibo kwbangma khe hus wngthai. Oboni bagwino o je rohorjaknaini mung wngkha bwtharnai. Ha bini logi logi rwktharjak. O je bwtharnaini logi, o je ha, o je chwng je ha hinwi tongmani, kwthwirokni ha hinwi je tongmani, abo bini logi logi khe rwktharjak. Choba bai, tabuk je char number je seal khulukjak tongmani, tam tam option tong, choba bai. Choba tabuk bo wngya kho, choba bo wngnai. Chacharara bai, tabuk chacharara wngwi tongkha, tamni hwnkhe borok mangkholiya, samung ma tangliya, ma thaliya, jan jani kormostholo thangmaliya, hwnkhe borok bo chacharara nangwi phainai, masa ya ma nwngya wngnai, wngwi tongkha abo. bemuk, already bemuk wngwi tongkha. Abo tak phano scientist phano, bigyan phano tak bo kono sothik bhabe proof khaimaya kho. O bemuk bahai khe wngkha, o bemukno bahai khe domon khai mannai. Tabuk bo kuno deso phano soi soi khai chikitsa bigyano phano nukjakya kho je obo hai khe swnam manmani. Tei tamo swngcharni mwsa toling rok bai bwtharna bagwi haktoni khakbrwini khaksa jora twi borokni yago yapharjak kha. Haktoni khakbrwini khaktam bo o je rohorjaknai korai kormolele bai rohorjaknai bini thani phan rohorjak kha. Haktoni bwswk jagao, bwswk ongsao, char bhagni bisingo ek bhag ongsao obo hai tabuk chachara bai, bemuk bai, choba bai, tei bolongni mwsa toling rok bai butharnani bagwi haktoni khakbrwi rohorjak kha. O jagani hoite no takhukrok bukhukrok chwng sai mano. Tini je chwng obo hai khe bemuk bemuk hinwi tongmani, tini obo hai khe chwng tini COVID-19 hinwi je hinwi tonglaimani, ba corona virus hinwi tonglaimani, chwngno khe elambago srai srai khe sao, tamni hwnkhe chwng tini o raida chaya tongmani bagwi, chwng tini Kaitorni kok khnayani bagwi, chini tini tongmani chayani bagwi, chini kwbangma somsukni bagwi, chwng tini bono suriwi lobwi mayani bagwi, chwng bini kubui kwthar lamano khibwi thangmani bagwi, chwng bono tini nukyani bagwi. O swraimung, o borok dophani sago nangwi tongkha hinwi chwngno elambago sao, takhukrok bukhukrok. Chwng o jagano hoiteno uansugwi mano, o tini je corona virus hinwi, o tini bemuk hinwi, o tini mohamari hinwi, o tini plague hinwi wngwi tongma obo bo jagani phai. Ang je poriwi thangmani ek number seal, ang nwng jotto bo manjak liya, dui number seal, swkangono wngwi thangkha ang nwng saimaya othoba chini nana dabra, chini babani dabra bupha, hoito borok sawi mankha na kisa misa, kintu phano bok tini o je kubui kwthar o Bible ni kok hinwi ba obo, oboni bagwi no nangkha na hinwi hoito bok manjak phano sai manya wngwi mankha na a jora o. Phiya ba manjak mankha na borok obo hai chachara bai ek number, dui number, tin number seal khuluk phuru. Phiya ba chwng khai obo hai rok chwng nukliya. Phiya ba elam ni bisingtwi chwngno muitu khai rio. Itihaso chwngno je sama hai, je lai thangjak gotona no chwng 100 borso pore phano chwng o boi pori khai chwng o kok rokno muitu mano, o itihas rokno sai manma hai kheno chwngbo tini poito khlaina rok nwng ang poriwi tong khe chwngbo obossoi chwng hos wng thai. O je wngwi tongmani nwng angno bo muitu khai rio, o Kaitorni jolimungno chwng sininani nango, sai mannani nango. Takhukrok bukhukrok, oboni bagwino tini je o je seal swkakjakmani, o seal rokno je khulokmani ba break the seals of the books, je Kaitorni boyo bini khatao je swijak tongmani o seal rokno khulogwi je songsar gwnangwi khakbrwini khaksa oro horjagwi tongmani chwng obono sinani nango ba chwng abono muitu khlainani nango, chwng hus wngthai tongo. Tamni hwnkhe chwng obo hai khe jodi hus wngya hwnkhe, chwng tini chibuk hai khe siyan kwrwng wngya hwnkhe, chwng tini pharuk hai khe kwchang kwchang khe tongya hwnkhe, chwngbo tini mwthangjagwi manglak, takhukrok bukhukrok. Oboni bagwino tini o je seal swkakjakmani, o seal rokno khulokmani, obo hai je urumuru jorao, obo hai khe hamya je molni jugo chwng obo hai kokthai rokno muitu khlainani bagwi nok bai ang bai obo hai kok rokno bagwi yakunwi sai manlai yakunwi hus khai tongnani bagwi tini o chikon sa sa haino hai video ma swnamkha, takhukrok bukhukrok. Kaitor jora rimani bisingtwi chwng o jagano hoito chini uansuknani nango, uansuknani jora phaikha. Nwng ang jotto borok dophano chwng uansuknani jora phaikha. Tabuk tamung tongkha, songsar tamung tong, sudu chini o jaga simi ya desh gwnangwi, ha gwnangwi nwng khwnaui naidi, khobor potro potrika naiwi ba news channel naikha hino nwng sai mano, baksa jaga twi koro, baksa jaga yongsa kuksa bai phosol phokla wngo, nosto wngo, baksa jaga kwbangma jaga bangla rok phai tongo, baksa jaga kwbangma bolongni manwi rok bai obo hai khe chacha nangwi tongo. Chwng abo sachugwi manya, aboni bagwi takhukrok bukhukrok o mol belai khe hamya nangmo. Oboni bagwino chwng jara Khristono surinai, jara Khristono lobnai, jara bini onugami wngwi tongnai, chwng obossoi chwng oborokno muitu khlaithai, ba chwng hus gwnang khai tongthai. Oboni bagwino tini o chikonsa video nongni bwkhao tesa haino hai muitu khai riphini bagwi o video no ma swnamkha, tei nai tongnairokno ang koijao, norokbo obo kheno jora mankha hwnkhe o kokthai kothoma kahamno nongni kha bisingo je tongmani, je Bible poriwi je nongni bwkhao je rwngjak tongmani, oborokno nwng noksa nokari yakhaba nini takhuk bukhukni thani tlangwi chwng thangthai. Takhukrok bukhukrok, chwng uansukthai tongo. Oboni bagwino tini o chikon sasa video swnamkha, tei nokno ang koijao, obo ani video swnammani, ani kokborok video swnammani, ang kuno ani thani technology kuno unnoto doni kwrwi, sadharonoto mobile kaisani bisingtwino ang swnambo. Oboni bagwi ang nokno koijao, ani o samungo, ani o je bakmungo, ani o saklaimungo, ani kuno bul truti jodi tongkha hwnkhe nok ano comment khai, omo o jaga nini mohai wngkha nok comment khai mano, tei nok like khai mano, tei norok obohai jodi bwskango tei video rok jodi ang khaikha hwnkhe mannani hwnkhe ba norok abono subscription khaiya kwnwi aro je link tongo button no press khai narwk mano. Tamo next poroborti o nok jodi online o achuk kha khe no online o nok obohai khulok kha khe obohai kokthai no mannani bagwi. Jotono hambai, Kaitor lobjakthung, tei tamo sanai, bwswk sabui no ani o kokno mwthak kha, Kaitor nokno hambai koplung khaithung. Amen.